Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára murubbi sábe ki elan gorédde, koumoré ki buzádde, fúnoiya. Cúkuriya, ekkán ham gorí aijjó, ki gorí kiyá no faittá, Lizir Rufaingare mari failla no ni, tuáñra kiyal ham goijjó né kiyá? Yá Bangladecor government ibá aile ar ibálle goríbolla kucíc goríba diri, uggúale gorí fúrai felaiyó. Yá muúntu ar uggúa diballe kucíc gorí aró luksan goríba diri. Sorkare kessú no dehór buli hoór. Ki goríba? E tuáñra bosóra bosóri siyasot, guli gari odde dekó né, zirú mai foijja faide, e endilla siyasot. Zetodin Mariyare support no goró, zetodin Mariyare sáth no do, zetodin Mariya tuáñra boni no fare, etodin endilla. Der bejja hotá hoitá, bade hotá buzón, tuáñrar hotá ma buzón, jot zan bazi ókkol ki hoitá. Lidar ókkol hotá endilla ne bazi ókkol. Zurani, zurani ar seban gorí 24 gonta adá firi gungi eban ki gun hotá. Tuáñrar hotá hoóle añárattún lowe cíng, cíng, cíng gorí uriya, uriya abori uri. 24 gonta zurani ar seban gorí hotá baffain ókkol. Ge añára ere dán añára dán ailla ko dán añára, ebbar dán loi, ebbar hom mari añára ere cónno ducúl mazé za fore. Íba góre tire tar mot táa fore. Óran hoi zaibo de manúic kudu hotá hoibo de, endilla añára lidar ókkol hotá fúnoiya. Hái re afsús. Fúnoiya añára lidar ókkol hotá hondilla jozba hotá hoiya. Fúile zurani ai. Mastor Mufiddin sábe kessú sorkar no dór, tuñí to hono koumor ham no goró. Kom az kom kengori goró de kini faille, iyar, inor kini buddí akol dór na ya. Inor rasta gát no dehór buli hoór kessú. Faille itarare kessú rasta gát dahái do, Allah itarare goríbolla toufik dók. Iye Bangladecor government loi gorí aró 0.1 giya nale gorí buli jala dile. Ya samne tin na ya government adi bole ki gora gora diya tara babi indi gorí bolla dile. Buijjó né ya? Ekkana faille, e hotá fúni faille ekkana. Itarar ki himmot diba diri, itara hoór di samne ze añárar azadi sá gori duniyate azi giyói. Kiyamot ar añára azadi no faiyum, hotá añárar lidar ókkol hotá zi hoó, e hotá zendilla hoó aiyéra, hoiyar dóre añára azadi ar faibar nái. E lidar ókkol hotá endilla hoó foribo. Toi ena maincór himmot aibo. Toi ena maincór dor golibo. Hái re afsús. Ó bái en ókkol. Ar cúkuriya biya dile maf gorí de faille hotá manúic ki hoór de buzí no fare to, engori dara dara hotá hoór fore, fún háber ne, gal háber ne, mu háber ne, hoito no fare, endilla ya, añárar matá ókkolor hotá endilla, endilla, endilla ken. Ó bazi ókkol, buzí hane ne, ó bái ókkol. Aijjó tuáñra ARSA ke furani no faro, homot de mui. Tuáñra zene fare na, ARSA ki fura hili fare na, sona. ARSA furani fare, tuáñra kessú no diba soke. ARSA fura fili bade tuáñra kessú soke dikiba. Bazi ókkol. Zeta ARSA fura zaibo goi, tuáñra soke bade dikiba de Mog bagi dikiba. Hé, Mog bagi dehá táiba, ya Mog bagi dihile Mog bagi tuáñra no dahár. Buijjó né? Zeta ARSA fura zaibo goi, toi dikiba kessú ARSA ki fura bolla kucí goi dai dóñr gori bano, aijjó ke, ó Allah, aró hoó de, mara mesara kessú gori no fari me, no. Hé, no, mar di tarare lora. Tarattú uri bolla kiyé nai. Ó bazi ókkol, aró lidar ókkol hotá fúnoiya. Ekkán ham goró, tuáñra beggún mili aró ARSA fura firi aró so, ek tuáñra foilar cúrur ham híyan di buzaibo, ya, ítara fura gile tuáñra ham buzaibo. Tabbe zatti zatti tabbe goríba, tabbe gorí di fariba. Zatti zatti Mogore mayar nak diba asé, mayar nak di fariba. Zatti zatti Mogore boner nak diba asé, boner nak di fariba. Bout dil ham gorí fariba, ARSA fura gile goi. ARSA fura no faile tuáñra hono kessú soke aró kessú no diba. Bangladece gorí aró ham goijjó né, Bangladece foila sorkar gorí aró 0.9 fura diyo. Yar uggwá noya diba le ki gorí ar ki fura badi ar ni ar ki aijjó de, tar kete moi no aiya. Endilla gunza gunza zodi ar tuáñra zodi giya speed dile, tuáñra speed ar ere gunza gunza golibo no ni. Tuáñra speed dile ar ere zurani ai hangir golile ar la ham oibo ne, tuáñra la komotti jozba aibo ne, endilla ya. Hé? Bát tat no hái ar wáica hotá bángi hotá hoór bái, ó hoilar bodda, endilla ekku morar demak akol asé de, dina kessú goríbar nái bodda roza. Ekkuare kessú mumkin de kessú goríbar nái bodda ekkuare za. Fúni só bazi ekku mi ki ki buijjó hoine aron ni. Alhamdulillah, Allah tuáñrare zete zete dóra bolla toufik dók Kúdaye. Zete zete gorí no fare tuáñrare toufik dók. Duwa ya ami gorí unde. Tuáñra goríle, gorí faillé yó aró duk faiyé, gorí no faillé aró duk faiyé, fúraiyé. Homot gorí no faillé duk faiyé, dile buzá faijjó. Tuáñra gorí feli baade yó aró Mogore fai, Mogor talat diba bolla fakka tuáñra beggún. Mogor tuáñrar fun fura zul bad de, E, funottí baittá mori dede to, tuáñrattí abzu no morer, Mog bagi, Rakhine berador, zomini berador, Rakhine berador, e hotá yián hoói táke bade tuáñra. Tará Rakhine hoitó córma foribó. E hoitó tuáñrattí córma foribó, gairot gorá foribó, bagi hoó foribó de, Mog hoó foribó, tarár Mog, Mog, Mog. Tuáñra Rakhine hoói, tarár mumika anodde manúic kudun. Tuáñra sokale kessú dihíba né? Hé, tuáñra sokale kessú dihíba bazi ekkón. Kessú dihíba né? E dihíba de maincór hotá dihíba hon dila. Dahari zura niya ceba no. Insar gun no gun zai ero wa. E zalotte ero hara ero zalla kola ero zalotte ero sok mul lal. Gun zai hotá tara hode be norom norom. Dahari hen dila ya. Ar cókuriya biyar dile maggo de funi aro. Muribbi ókkol beci asé kina, ibar sombonde kessú hotá, ibar sombonde kessú buddí akol diba diri, himmot diya diba diri. Ibar hoór maze himmot sá gori bai guri gari giya. Ar endilla hi, je endilla speed le maincór ere, hondilla gori, speed i hondilla gori dile maincór dila de jozba hondilla gori uçai bodi, iín buddí hoile na dekka mica hotá, na hók hotá, todde hók hotá mica hotá, hondilla gori hoile na manúic. Ira jarar monte ar hodu kera kagor sanna. Há, cókuriya biyar dile maggo de. ARU 2011 óite 26ot goillé. Te ei 26ot goríle tara tokriban 14 bosór. 14 bosór ki hoó, fura gilgói de ek círittú ek círit uçíbolla. Ekzon do Kiristan hoborot goilló goi. Toi ítar bafor adde mar nicana giya ki hoó, ARU tar bafor adde mar bole. Toi kiya, bacáyi hókumotottú ítara báiyor miras faiyé de wa, ARU. Toi íte hári loiyóre raikkiya aij fonto. Tóile lasot aiyóre añára kessú gorí no fari, kessú goríyo no farir, duniyaiyo añáráre kessú gorí no der. Te enten kessú hoiyóre añáráttu Bangladecór mazé uggúa zennúa ehón party banai diyé bóli hoór ítara, te híbare support gorí za foribó. Te support gorá kella fore goijjó de dhoóñr ham, bodda ham, era zaiya. Dhoóñr ham noni goijjó de, zero pointor mare añárar ARSA re, ki hoó, Bangladecor áta mara baiyóre, ARSA re muúntu diyóre, te guragara fuain ókkol zalailé, mosjid madrasa zalailé, te Rohingyar 6-7 házar maincóre círa ciththa goillé, kintu kessú feçai uçaiyóre ziyólot diya bailé, bout kessú goijjós, kessú ken no gorós, bout kessú goijjós de ere bútore. Te añárar héndilla murubbi uggúa mazur manúic furat diyóre saiba no felailé, kiyá thongottú lami no fare de, íba mazur de tolla. Te héndilla héndilla manúic ókkol mara baiyós, gura gura fuain ókkol zala baiyós, zero point mare. Te zero pointor maincé ARSA tore ki luksán goijjíl de, ar tor dadare ki luksán goijjíl, tor nanare ki luksán goijjíl. Tui zero pointottú, ki hoó, Bormar dalal boni, Mogor dalal boniyóre, ki hoó, ARSA re loraibálla saiyós, ARSA re hótom gorí felibálla saiyós, ín saiyós diri. Tui 2026ot aiyóre ki boyan dódde, Januarir 1 tarík, noiya bosóror, ki hoó, happy dór, kúcir bosór buli hoór. Te ín diya no foribó Rohingyare, hotá no buzós? Rohingyare ín diya no foribó, Rohingyaye bála gorí zane tuáñrar halot. Tuáñrar halot Rohingyaye bála gorí zane. Ar ARU r hodún sur ókkol, ek círittú ek círit uçíbo de bóle, ek círittú ek círit hoçé uiththó de, hon decót uiththó, naki nize nize uiththó goi de fuaindóre, en hoité mone hoór. Kiyá tuáñrare hodún support goré de maincé, ek círittú ek círit uçíbo de bóle. Hotá no buzó? Círi or mikká uiththó de naki hé mikká zobinor bútore Kiristanor hoborot goilló goi de. Daktor Okroddin, Daktor Bokroddin, íba Bokroddin, Okroddin no, íba Bokroddin. Hotá no buzó? Bokroddine zedúkku ham gorí giyé, Rohingyare besa baade, Rohingyar hók háiye baade, Rohingyar namor fore ziín hodún bañc loiyóre maga dóijje, híin aijjó silsila eri di no farór dua. Hotá no buzó? Híin zedin eri di faró, zedin Rohingya koumor ki hoó, self defense gorí ókkolore, ki hoó, bukot bazai loi no faró, héto din man tuáñra céri hémmikka zaibo de. Kiristan hobor tar báiyore tui bou loiyóre né naki tar bábi loiyóre wa hobor uriyóre giyódde. Híin uddá no zano de wa maiyafuain hobor mazé zai no fare de yián. Hotá no buzó, tará sáti dóijjil de, héçe zaiba goi de ódode. Gom hamor mazé zai no fariba tuáñra. Te incállah Rohingya báiyain buzíballa buli kessú hotá hoó giyé, ki hoó, 2026 Januarir 2 tarík diya. Hotá no buzó? Te incállah, ki hoó, Rezaiyaye boyan diyé Rohingya koumolla, Rohingya koumottú beca beci cúndor laibo buli mone goijjé. Te iíne hoó de ki? Iíne Ingrezi, ki hoó, Ingraz hoóñtte boni giyé goi. Rohingya hotá mazé, hotá hotá mazé English word ókkol golai de. Hotá hotá mazé English word ókkol golai de. Iínor maáre naki Ingrazi biya goijjíl de. Ekkán jinis yián buzíto saidde. Nizor zuban, Rohingya zuban zodi ero hoi no zanodde óile, tor baf dada Rohingya. Tuáñra zodi ero Rohingya hotá Arkanot dhoóñr óiyero, Arkanor mazé boro óiyero, zodi ero Rohingya hotá no zanodde óile, tóile héçe mazé mazé English word ókkol golai dodde óile, aññí bicí foróiya, aññí bicí lekóiya, aññí bicí Ingrezi zanoiya, híndilla mone goródde né? Híndilla mone goríyore tuáñra hoó de bála word ókkol golai dode. Hái re afsús. Te to ehón duniyadarir social media mazé dehódde né, gura gura fuainde to hoto cúndoijja English hoódde. Híte amotte Rohingya zubanor mazé keéngoríyore buzái der Rohingya koumore, Rohingya miça zubanor mazé. Híin aijjó fonto cíki no faro. Te tuáñra keéngori Rohingyalla ham goríba? Tuáñra keéngori Rohingyalla ham goríyore kamiyab óiba? Zindigi to óiba fariba né? Kiyá nizor madiri zuban hoóde íbare fórai felaiyó. Ar zubanore tuáñra word golai dibo ere. Hotá no buzó? Hétolla tuáñra zuban ar iín mastor giya ki hoó Nurul Salam tare hoito hoó. Ere giya ki hoó boiçók toiçók goitto de Saudi Arob aiyóre. Héçe yó mastor Nurul Salam tara e buraiya fosaiya híte yó mazé mazé índilla giya English word ókkol golai dito. Hotá Rohingya zuban no zainto de wa. Hotá no buzó? Te yá ye tuáñra híin goródde wa. Toi tuáñra honodin kamiyab ói no fariba. Kiyólla tuáñra Allar naharman, Rohingyar naharman ókkol. Rohingyar bodduwa asé tuáñrar uore. Tuáñrar uore Rohingyar bodduwa asé. Tuáñra honodinó kamiyab ói no fariba. Tuáñra honikka hotá hoite yó bála goríyore Allaye tuáñrar demak tuli felaiyé. Ze tarikor mazé tor báiye Kuran dóri hoiyum, 7500, tokriban 7700 maincólla buli Kuran dóri hoiyum, uggúa thiañ hálala, gúc no há de, tabiya ekama dibálla, en hoilé, tor báiye híya Rohingya koumottú tor guccí óite, tor hát guccí óite, híya dibe giya giyói, meçir tole giyói, ze Rohingyar théngor tole giyói. Ar Mog support goitté hoilé tor báiye Mokka Córifot mazé aiyóre, e terrorist Mogore zodi añárare support goitté hoiyé de, hotá no buzós, te ín añárattú aijjó fórai no zagói. Añárattú aijjó fórai no zagói. Hotá no buzós, Mog support goró, Mogore support goitté hoilé Mokka Córifot aiyóre, terrorist Moge añárare 1942 or lóti óre zulum gorí gorí óre, añárar maa boinaindóre rape gorí óre, añárar maa boinaindór ke oinot añára gura gura baiccáre zolaiyóre, añárar murubbi ókkolore zolai zolaiyóre haçiyóre, hotá no buzó? Tóile hé Mogore bóle añára support goittám. E Mogor dalal ókkol, tabbe ókkol, terrorist Mogor, agura fundar dalal ókkol, tuáñra aijjó fonto hássa ín eri di no faro, tóile tuáñra keéngorí kamiyab óiba? Zindigit uddá kamiyab ói no fariba. Hétolla Rohingya koumor dhoóñr dhoóñr bodduwa ókkol tuáñrar uore asé. Hotá no buzó? Tuáñrar bodduwa ín honikka no zaibó. Kiyá? Rohingyar bodduwa hodin bicí háraf. Zetodin ba Rohingyattú maf sai no aiyó tuáñra, tuáñrar hándan, tuáñrar ARU-r 14 guccí beggíne zodi ero Rohingyattú maf sai no aiyó de óile, honodin tuáñra kamiyab ói no fariba. Eddúr hoiyóre rakír báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.